Önce bir yağmur, bir yağmur iki gözüm. Önce ıpıslak iki kuş. Sonra yıkılmış evrenler geçti vitrinlerden. Sonra insanlar iki gözüm. İnsanlar kahrolmuş. Farklı yüzlerdeki farklı yüzünleri paylaşmak adına, umut adına, sevda adına, kardeşlik namına paylaşılması gereken en güzel şiirler ve sohbetler eşliğinde Bahar TV'de Mavi Düşler başlıyor sevgili izleyenler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, niye ettiniz de geldiniz? Hoş geldiniz, Mavi Düşler'e hoş geldiniz. Duygu dolu bir şiir yolculuğuna hazır mısınız? Evet, yine bu akşam da çok güzel şiirler seçtik ve bu şiirler içerisinde ilk sırada hangi şiirimiz var Kemal Bey? Evet, ünlü aşk şiirleri şairi Ümit Yaşar Oğuzcan'ın bir şiiri Çok Sevmek isimli şiiriyle sizlere kulak veriyoruz. Bizi kandıran o şarkılar, o mavi gece, o sıcaklığı beyaz ellerin, o ilk bakış, sebepsizliğin sebep olduğu şafak vakti, o çok sevmek, gecelerde o çaresiz aldanış. Uzayan saçlar, alnımda avuçlarımızın, işte o insanın bir yerde aşka boyun eğmesi. Kırılmak, bölünmek, o hep bütünlenmek, o çok sevmek, tenin bir başka tene değmesi. Yanmak mı? O eski çağlarda yanmak, kül olup savrulmak rüzgara karşı, ilk kesilmişliği mağrur ellerimizin, o çok sevmek, kanımızın o ilk akışı. İşte pınarlar, testiler, ırmaklar, çeşmeler, kanlı avuçlarla içmek aşkı kanmadan, o kıyılarımızın, denizin ilk coşkunluğu, o çok sevmek, büyütmek onu hep, orada, o zaman, kazımak ulu ağaç gövdelerin adımızı, yazmak her şeyi bir bir kumların üstüne, o her işkenceye mahkum olmuşluğumuz, o çok sevmek, daha çok sevmek günden güne. Öyle delicesine, öyle korkunç, öyle çılgın, o çok sevmek, o yanardağ, o ateş, o yangın. Yüreğinize sağlık, gerçekten çok güzel seslendirdiniz. Sağ olun. Ümit Yaşar Oğuzcan'ın da kalemine, yüreğine sağlık aynı zamanda. Ümit Her şeyin Yaşar, başı sevgi değil mi? Elbette. Sevgisiz hiçbir şey olmuyor. Ümit Yaşar da çok güzel anlatmış sevgiyi. Sevgi olmazsa olmaz. Ümit Yaşar Oğuzcan da olmazsa şöyle duygu dolu bir şiir programı olmaz. Evet, hemen arkasından bir başka duygu dolu şair geliyor. Cemal Safi Bu Gece. Sizin Pınar yorumlayın. Teşekkür ederim. Kifayet etmez acıma, şen kahkahalarda hüzün bu gece. Teselli sözleri gider gücüme, şarkılar bir başka hazin bu gece. Yüreğim fırtına, gözlerim durgun, varlığın ilacım, yokluğun vurgun. Hayattan kovuldum, kaderim sürgün, ölüm fermanımı yazın bu gece. Herkese kalbimi vermezken öyle, yaşatmak için sen... Sen ne yaptın söyle, ne kadar şen şakrak olmuşsun böyle. Halime gülüyor yüzün bu gece. Talebim çok değil, yalnız beni sev. Umut sefil cüce, acı koca dev. Üstadım geçiver bir Hicaz peşref. Sevdadan dert yansın sazın bu gece. Neşenin kapısı yüzüme örtük. Bir resmin yok bende, olsa da yırtık. Arkana bakmadan sen de git artık. Hadi benden sana izin bu gece. Cemal Safi'nin de emeğine, yüreğine sağlık. Yine sizin harika dizelerdi. Sizin de sağlık. Duygularımızı dans ettirmek adına yine güzel bir şiirle Mavi Düşler'deki yolculuğumuza devam ediyoruz. Abbas isimli şiiriyle Cahit Sıtkı Tarancı şiiri sizin güzel yorumunuzla izleyicilerimizle buluşuyor. Haydi Abbas, vakit tamam. Akşam diyordun, işte oldu akşam. Kur bakalım çilingir soframızı, dinsin artık bu kalp ağrısı. Şu ağacın gölgesinde olsun, tam kenarında havuzun. Aya haber sal, çıksın bu gece,
görünsün şöyle gönlümce. Bas kırbacı sihirli seccadeye, göster hükmettiğini mesafeye ve zamana. Katıp tozu dumana, var git, böyle ferman etti Cahit. Al getir ilk sevgiliyi Beşiktaş'tan. Yaşamak istiyorum gençliğimi yeni baştan. Evet, daha çok 35 yaş şiiriyle tanıdığımız, evet, Cahit Sıtkı Tarancı'nın şarkı söz olarak da değerlendirilen güzel, evet, bir şiiriydi. Siz Abbas, sağ olun. Evet, şimdi de Deniz Pınar'ın bir şiiri var. Sen, ben ve yalnız adamlar, sizin Pınar yorumluyor. Dünyanın gölgesi son kez düştüğümde yüzüme, keşmekeş yüreğimin nakşına sen de düş sevgilim. Geceyi ikiye bölerken bakışlarım rüzgar sertleşiyor. Cılız bir mum alevi sükutunu yırtıyor gecenin. Seslenip kalırken suretin ürperiyor gölgem. Avuçlarından içerken suyu, ağlarken dağ eteklerinin birinde, güldüğün için gülerken kendi çirkin ruhunun yüzünü saklarken yalnızlığımın saçları, kim düşünmez ki sevgili bir yalnızlığı sense eğer. Şimdi düşsen sevgilim, acıma denk yalnız adamlar geçer aklımın tavan arasından. Yalnızlıkta hepsinin tüm hayali sen, yalnızlık çünkü sen, sağı solu sen. Yüzümü jilet gibi kesen rüzgara sövüp, toparlanıyor sabrım aklının damarlarından. Bir kenti sen bilip yitiriyorum güzelliğinin cehennemine. Riyadan yoksun saf bir titreyişle suyuna karışıyorum. Bir şairin zehrinden çalıyorum bunları. Kedere eş yanan acısını, şiirin kadınını, yalın kat üşümüş yalnızlığını, seni ve ben de biliyorum elbet. Layı, lebiş etti, asrı, sonra bilmediklerimi yazmayı, yitirilen bu şiirde gözden kaçmayı. Ama hayır, bilmiyorum. Pencere pervazından içeri süzülerek dilime çarpan yağmurun hala canının yandığını. Deniz Pınar'ın da emeğine, yüreğine sağlık. Kalemi güçlü bir kişidir kendisi. Sizin de yorumunuza sağlık. Teşekkür ederim, sağ olun. Duygularımızı dans ettirmek adına yine güzel bir şiir eşliğinde Mavi Düşlere yolculuğumuz devam ediyor. Atol Behramoğlu'nun yazmış olduğu bir şiir. Aşk iki kişiliktir. Sizden dinliyoruz. Değişir rüzgarın yönü, solar ansızın yapraklar. Şaşırır yolunu denizde gemi, boşuna bir liman arar. Gülüşü bir yabancının çalmıştır senden sevdiğini. İçinde biriken zehir sadece kendini öldürecektir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Bir anı bile kalmamıştır geceler boyu sevişmelerden. Binlerce yıl uzaklardadır, binlerce kent dokunduğun ten. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Avutmaz oldu artık seni bildiğin şarkılar. Boşanır keder zincirlerinden, sular tersin tersin akar. Bir hançer gibi çeksen de sevgini, onu ancak öldürmeye yarar. Uçarı kuşu sevdanın alıp başını gitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Yitik bir ezgisidir sadece. Tüketilmiş ve düşmüş gözden. Düşlerinde bir çocuk hıçkırır gece camlara sürtünürken. Çünkü hiçbir kelebek tek başına yaşayamaz sevdasını. Severken hiçbir böcek, hiçbir kuş yalnız değildir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Ne kadar doğru. Evet, mutlaka aşk iki kişiliktir. Ve şimdi aşk iki kişiliktir şiirinin ardından bir aşk hikayesi geliyor. Geçtiğimiz yıl yitirdiğimiz, evet, ünlü şair Abdurrahim Karakoç'tan sizin yorumunuzda. Teşekkürler. Başımdan bir kova sevda döküldü. Islanmadım, üşümedim, yandım oy. İplik iplik
damarlarım söküldü. Kurşun yemiş güvercine döndüm oy. Yağmur yorgan oldu, döşek kar bana. Anladım ki kendi gönlüm dar bana. Alev dolu bardakları yer bana. Sunu verdi, içtim, içtim, kandım oy. Sevgi ektim, naz biçmeye çalıştım. Ne zamana, ne kendime alıştım. 40 senede 7 hasret bölüştüm. 7 dünya bana düştü sandım oy. Gönül şahinimi yordum gerçeğe. Sonsuzda yüzümü sürdüm gerçeğe. Teselliden kanat kırdım gerçeğe. Tecellinin sinesine kondum oy. Abdurrahim Karakoç üstadımızın bu güzel şiirinin ardından beraberliğimize Hasan Hüseyin Korkmazgil'in yazmış olduğu güzel bir şiirle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Acılara tutunmak. Evet, acılara tutunmak hiç de yabancı değil. Evet, Ahmet Kaya'nın da seslendirmiş olduğu bir şarkıydı aynı zamanda. İki üstada da Allah rahmet eylesin mekanları cennet olsun. Ve onları şiirleriyle, şarkılarıyla anmaya devam edeceğiz. Acı çekmek özgürlükse, özgürdük ikimiz de. O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya. O dolaşmış daldan dala, savurmuş yüreğini, ben bölmüşüm yüreğimi baş kaldıran dizelere. Kavuşmak özgürlükse, özgürdük ikimiz de. Elleri çığlık çığlık, yan yana iki dünya. İkimiz iki dağdan, iki hırçın su gibi akıp gelmiştik. Buluşmuştuk bir kavşakta, unutmuştuk ayrılığı. Yok saymıştık özlemeyi, şarkımıza dalmıştık. Mutluluk, mavi çocuk oynardı bahçemizde. Aramakmış oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek. Bulup bulup yitirmekmiş düşsel bir oyuncağı. Yalanmış, hepsi yalan. Sevmek diye bir şey vardı, sevmek diye bir şey yokmuş. Acılardan arta kalan işte bu bakışlarmış. Kuğu diye gözlerinde gün batımı bulutlarmış. Yalanmış, hepsi yalan. Savrulup gitmek varmış ayrı yörüngelerde. Acı çektim günlerce, acı çektim susarak. Şu kısacık konuklukta deprem kargaşasında yaşadım. Birkaç bin yıl acılara tutunarak. Acı çekmek özgürlükse, özgürdük ikimiz de. Kalemi konuşturmuş resmen. Evet. O kadar güzel ifade etmiş ki duygularını. Evet, çok duygu yüklü, vurgulu bir şiir. Ve şimdi yine ünlü bir şairin güzel bir şiiri Atilla İlhan'ın Adımla Nasıl Beraberse. Evet. Sizin Pınar yorumluyor. Hacet yok hatırlatmasına seni hatıraların. Bir dakika bile çıkmıyorsun aklından. Koşar gibi yürüyüşün. Karanlıkta bir ışık gibi aydınlık gülüşün. Hacet yok hatırlatmasına seni hatıraların. Uzak uzak yıldızlarla çevrilmiş kainatın. Karanlık boşluklarında akıp giderken zaman. Adımla nasıl berabersem öylece beraberiz. Seninle her saat, seninle her dakika, seninle her saniye. Gönlümüz mutluluğa inanmış olmanın gururuyla rahat. Koltuğumuzun altında birer dinamit gibi kellemiz. Ve sonra her zaman her ölümlüye aynı şartlar altında kısmet olmayan gerçekleri görmenin aydınlığı anılarımızda. Hacet yok hatırlatmasına seni hatıraların. Sen bana kalbim kadar, elim kadar yakınsın. Üstad Atilla İlhan'ın kalemine, yüreğine sağlık ve yine bir üstadın yazmış olduğu güzel bir şiir eşliğinde Mavi Düşler'e devam edeceğiz. Cahit Külebi'nin yazmış olduğu bir şiir, Açık isimli şiiriyle Kemal Polat yorumuyla bizlerle buluşuyor. Biz hep açık konuştuk. Gökyüzünden maviydi göz sözlerimiz. Sığ bataklarda değildik, kuşlar gibiydik, uçarıydık, gözlerimizde şavkıyan parıltılar gibiydik. Biz iyiye iyi, güzele güzel dedik, masallardan çekerdik mısraları tülbent gibi. Yalnız şiirlerde yalan söylemezdik, umutlarımızda, hayallerimizde de yalancı değildik. Biz buğday tarlalarında buğday,
Avu yeşili bahçelerde ot, trenlerde düdük sesiydik. Yıldızlara çobandık, değirmenlere su, bozkırlara bulut gölgesiydik. Seller aktı gitti, biz kaldık. Bulutlar uçtu gökyüzünden, rüzgarlar darmadağın etti. Ne bahçesinden hayır var, ne güzünden. Akıl da bulutlar gibi çekip gitti. Nereden bilirdik çalışmaktan, kocayacağını sevgililerin, yaşamanın güzelliği kadar, hoyratlığını, bezginliğini. Biz kaldık, koyup gitti bahar. Her şeyi nereden bilirdik? Yüreğinize sağlık. Sağ olun. Ve Mavi Düşler yine duygu yüklü şiirlerle sürüyor. Kadir Bilgin'in şiiri Ayrılık. Sizin ayrılanlara hitaben de armağanı gitmiş olsun. Aynı zamanda bu şiirimiz. Tüm umut yollarını kapayan aşk da bir isyandır. Nerede kim bilir o fırtına? Beni yüzyıllara savuran yüzü yırtık kan. İşlediğim zamansız sevdanın cılız kemiklerini sayıp özgürlük adına soyunuyorum. Uykunun karesine aşk kafesinde. Ey duru bestesini dinlediğim gökyüzü. Kiminle o ihtiras denizi? Kimi boğuyor dalgalarıyla? Nedir bu uğultu? Kimdir tanık? Sussun sularını aşınmış yatağımdan alıp götüren deli yer. Umarsız dalgaların uzandığı hiçbir kuyuyu bağlamayan köprünün üstünde. Kral Lear gibi güçsüz ve deli, düşsün elime ayrılık. Kadir Bilgin'in kaleminden bir şiirdi. Ve üstadımız Abdurrahim Karakoç'un bir güzel şiirine daha yer vermek istedik. Onun güzel bir şiiri, Mihriban isimli şiiriyle Kemal Polat yorumuyla bizlerle buluşuyor sevgili Bahar TV izleyenleri. Evet, Mihriban'ı bir türkü olarak biliyoruz. Şimdi evet, onun o güzel sözlerini paylaşıyoruz. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamıştım, çözülmüyor Mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor Mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor Mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile, sevilen seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile, eski töre bozulmuyor Mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama aşk hudut çizilmiyor Mihriban. Boşa bağlanmış bülbül gülüne, kar koysan köz olur aşkın külüne. Şaştım kara bahtım tahammülüne, taşa çalsam ezilmiyor Mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı, ancak çeken bilir bu derdi gamı. Bir kördüğüm baştan sona tamamı, çözemedim, çözülmüyor Mihriban. Evet, Mihriban neymiş böyle, evet, ona nasıl döktürmüş Abdurrahim Karakoç. Ve şimdi Turgut Uyar'ın bir şiiri var sırada, Sevgim Acıyor. Mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun. Sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını bir sevinç sanarak. En başta mutsuzluk elbet. Kasaba meyhanesi gibi kahkahası gün ışığına vurup da öteden beri yansımayan, yani birinin solgun bir gülden kaptığı frengi, öbürünün bir kadından aldığı verem, bütün işanlarının tarihçesi, sevgim acıyor. Yazık sevgime diyor birisi, güzel gözlü bir çocuğum bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Ne dermelidir bilemiyorum, sevgim acıyor. Gemiler gene gelip gidiyor, dağlar kararıp aydınlanacaklar ve o kadar. Tavrım birçok şeyi bulup coşmaktır. Sonbahar geldi hüzün, ilkbahar geldi kara hüzün. Ey en akıllı kişisi dünyanın, bazen yaz ortasında gündüzün,
sevgim acıyor. Kimi sevsem, kim beni sevse. Eylül toplandı, gitti işte. Ekim filan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar. Tarihe gömülür, o kadar. Turgut Uyar'ın kaleminden bir şiirimizdi. Ve sevgili izleyenler, duygularımızı dans ettirmeye devam ediyoruz. Bazen ay ışığında, bazen gün ışığında, bazen de hakim olduğumuz kendi dünyamızda. Yine bir üstadımızın yazmış olduğu güzel bir şiirle devam edeceğiz. Olgun Onur'un yazmış olduğu bir şiiri Kemal Polat yorumundan dinleyeceğiz. Sus. Şimdi üstüme devrilmiş dizelerden yazdığım, eskiyen imgelerden biriktirdiğim bir şiir okuyacağım sana. Ağlama. Akşamdan kalma, düş yıldızları yağarken üstüme birer birer eksiliyor bedenim. Azar azar çoğalıyorum kendiliğimden gidişimde. Güneşin gölgesinde vuruyorlar ilk çağlardan kalmış sevgimi. Göksümde tomurcuk bir gül, jilet kesiği var derinlerinde. Tinim kangren oluyor, ölüyorum sevgilim. Yoğur beni bal mumuyla, çürümesin cesedim. Ege'de herhangi bir kasabanın, herhangi bir limanında, herhangi bir gemisine doldurup içine kendimi sana doğru demir alasım var ay dolu gecelerde. Sen kokulu karanfil memlekette soluklanmalı, aşkının yüz sürdüğü sahilde adımlamalı seni. Tepeden tırnağa aşk kesilmeli yanında, asırlar öncesinden kopup dalga dalga çoğalıp köpük köpük vurmalı kıyılarına, yitip gitmeli bu sensizlik dolu senelerde. Ufkuna baktığın morumsu denizlerim gözlerimden avuçlarıma dökülendir. Bakma bana öyle, içimden gelip içimden geçme. Hiç açılmamış sayfa aralarına sıkıştırdım sana dair adı konulmamış senli şiirlerimi. Biliyor musun sevgilim, bu gül ağacı hasta ediyor yolgun kalbimi. Hüznüme telaşla su içimi ateş sarıyor, yol oluyor ecele, yokluğunla geçiyor anlar. Eskiyen ve eksilen biziz sevgilim, zaman değil. Evet. Evet, Olgun Onur çok güzel anlatmış. Duygu yok bir şiirde. Ve Canan Köksal'ın bir şiiri ve İsyan, Sezin Pınar yorumluyor. Nicedir göklerde süzülürken vurulmuş kuşlar gibiyim. Nicedir Filistin gibi yaralı, Endülüs gibi kederliyim. Kuşlar nereye göçer? Bu insanlar, bu toprak, bu dağlar nereye? Kalbimi yıkacakmış gibi Ebrehe'nin filleri. Bekletme artık, aç göğüs kafesini. Uçur gökyüzüne ebabilleri. Kederli ise ağlasın bulut. Yana yakıla seni arıyorum mahşer yerinde. Kahrolsun Süleyman mabedinde şeytan sunakları ve Babil'in asma bahçeleri. Kahrolsun şehirlerde anıt gibi yükselen putlar. Yalan söyleyen kelimeler, münafık şiirler. Hakka gelince susan diller kahrolsun. Oldu da Musa'nın asayı vurduğu yerde bekliyorum seni. Bana dünya üç günlük deme. Ve sakın, sakın ağlarken gözyaşımı silme. Bırak, duvarlara çarpa çarpa kırılsın kanadım. Bana sakin olmamı öğütleme. Sesime isyanlar ekledim. Ünlemler yağdırdım yalancının yüzüne. Yusuf'un kuyuya atıldığı yerde bekliyorum seni. Bana dünya güzeldir deme. Kapkara bir cehennem kaynıyor yeryüzünde. Durmadan sallanıyor başım keder beşiğinde. Ateşten uzak durmamı öğütleme. İşte yangın karası, alevsiz ateş, sönmüş ocak. Gelmezsen bir daha yanmayacak. Duaların kanatlandığı yerde bekliyorum seni. Sevmedim korkak dudakların isyan türkülerini. Sevmedim hainlerin hakikat nutuklarını. Kim demiş sarayların bahtiyar olduğunu? Diren. Yüreğinin üstüne yıkılma. Putların devrildiği yerde bekliyorum seni. Diren.
Evet, Canan Köksal'ın bu güzel şiirinin hemen ardından İbrahim Eroğlu'nun yazmış olduğu güzel bir şiir eşliğinde Mavi Düşler'e devam ediyor sevgili izleyenler. Ben En Güzel Haziran'da Ağlarım isimli şiir. Ben en güzel seni özlerken ağlarım. Senden uzakken kanar yaralarım. Ben en güzel seni severken yaşarım. Seni yaşarken adam olurum, çocuk olurum, dahası insan olurum. Unutma, ben en güzel seni özlerken ağlarım. Mevsimin adı yok, her mevsim ağlama zamanıdır söz konusu sen olunca. Ben en güzel Temmuz'da özlerim seni, iki mavinin kesiştiği zaman yani. Ve Bodrum hayata koşarken seni yaşarım, mavinin tüm tonlarında ben en güzel şiirlerde ağlarım. Evet, yüreğinize sağlık. Oldukça güzel seslendirdiniz bu güzel şiirimizi de. Sevgili izleyenler, beraberliğimiz sürecek. Kısa bir ara, aranın hemen sonrasında duygularımızı dans ettirmeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önce bir yağmur, bir yağmur iki gözüm. Önce ıpıslak iki kuş. Sonra yıkılmış evrenler geçti vitrinlerden. Sonra insanlar iki gözüm. İnsanlar kahrolmuş. Tepeden tırnağa şıklık için Baharoğlu Giyim size yeter. Tüm okul ve personel kıyafetleri. İç giyim ve konfeksiyon çeşitleri kaliteli ve ekonomik fiyatlarıyla Baharoğlu'nda. Ekonomik ve kaliteli ürünleriyle Baharoğlu Giyim, Gaziantep Hürriyet Caddesi PTT bitişiğinde. Baharoğlu telefon 0342 231 11 11. Önce bir yağmur, bir yağmur iki gözüm. Önce ıpıslak iki kuş. Sonra yıkılmış evrenler geçti vitrinlerden. Sonra insanlar iki gözüm. İnsanlar kahrolmuş.
Sevgili izleyiciler, Bahar Televizyonu ekranlarında Mavi Düşler duygu yüklü şiirlerle devam ediyor. İşte bunlardan biri Nurullah Genç'ten Beni Yakışın Sizin Pınar yorumluyor. Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun. O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum da yandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran dertli uykum da yandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cem gibi. Ruhumla söndü alev, sonra ruhum da yandı. Kül oldu bir yiğidin figaneyle her umut. Bülbülün küllerine konan puhum da yandı. Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım da yandı. Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım. Kirpiğine dokunan kanlı ahım da yandı. Bir damla su ver bana ey çöl. Bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak, günahım da yandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı heyhat. Ordugahım da yandı. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerin. Başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım da yandı. Ve kalemi çok güçlü bir üstadımızın yazmış olduğu bir şiirin hemen ardından Hülya Korkut'un yazmış olduğu bir şiirle Mavi Düşler'e devam ediyor sevgili izleyenler. Susarken bile hüzün kokuyordun. Susarken bile hüzün kokuyordun. Aşk saçlarından damlıyordu. Gözlerin uzaklarda arıyordu bilinmezi. Siliniyordun parmaklarınla akan yaşlarını. Kirpiklerinde kalıyordu düşmekten korkan damlaların. Kaşların her zamankinden farklıydı. Başın öne eğilmiş, utanıyordun sanki. Aşk saçlarından damlıyordu. Sen susarken bile hüzün kokuyordun. Yüreğinde kanadı kırık bir serçe, ağlasa ruhunu teslim edecek sensiz diye. Oturuşundan belli, gitmek üzere gelmişsin. Bu sözlerim evimin en nadide misafirine. Saatin durmuş, kolunda hala ben varım. Nefesinde hala ismim. Susuyordun evet, tepkisizce susuyordun. Sen susarken bile hüzün kokuyordun. Kitapların her zamanki yerindeydi. Masanı hiç toplamamıştım. Kalemin sana aşık gözlerinde ağlıyordu. Ben hiç bu kadar yanmamıştım. Ayağının tozu kalıyordu sen giderken. Ceketinde götürdüğün bir mendildim. Duyuyordun hışkırıklarımı. Varamıyordu cebine elim. Ben sözlerinin en ince sesiydim. İçinde fırtınalar kopuyordu. Göremediğim sakin sulardan geliyordun. Çığlıklarını gözlerinden duyuyordum. Bana bakarken gözlerin doluyordu. Ellerin düşmüyordu yüzünden. Gitmek istemeyen duruşunla kaçıyordun. Dünlerimizden saklıyordun gerçekleri. Seni ele veriyordu her bir zerren. Aşk saçlarından damlıyordu. Sen susarken bile hüzün kokuyordun. Efendim yüreğinize sağlık Kemal Bey. Yine her zaman olduğu gibi çok güzel bir şeydi. Sağ olun. Çok güzel yorumladınız. Evet, Mavi Düşler'de Sevda tekerlemesi var. Evet. Talat Ülker'in. Bakalım nasıl bir tekerlemeymiş. Madem sevdalılara da armağanı gitsin evet, bu güzel şiirimiz. Sizin yorumunuzu da dinleyelim. Gitme üstümü örtüp hasretin yorganını. Takma bükük boynuma firkatin urganını. Ki sen benim çıkmazlarında bile yol bulduğum, kalabalıklarında kaybolduğum şehrimsin ey yar. Gönül yaylaya göçse akıl kışlıkta kalır. Can aşkla katlansa beden boşlukta kalır. Ki sen benim vadisine dolup dolup taştığım, ıslak hüzünlerine bulaştığım nehrimsin ey yar. Vuslatın pazarında vakitsiz kaldı gönül.
Can sattı, hüzün aldı, nakitsiz kaldı gönül. Ki sen benim yıldız yağan gecelerden derdiğim, düş kaçkını uykulara verdiğim mihrimsin ey yar. Yıldız yağsa gölgeme, geceler çiçek açar. Gönül dalsa düşlere, aklın uykusu kaçar. Ki sen benim yelken açıp seferlere çıktığım, gemileri cayır cayır yaktığım bahrimsin ey yar. Bu dem akıl bozarsa eğer aşk orucunu, hangi kefaret öder bu yüreğin borcunu? Ki sen benim düş yurduna çılga yollar ördüğüm, kan buğusu ufuklarda gördüğüm sihrimsin ey yar. Gönlümün sükutunda demini tutmuş virdim. Sana iman ettim yar, tüm putları devirdim. Ki sen benim sözüme sardığım manalar gibi, hüznüme tuttuğum aynalar gibi cehrimsin ey yar. Münvezi bir derviştir gönlüm, postu neylesin? Aşkınla tamamdır can, başka dostu neylesin? Ki sen benim başucuma uğur diye astığım, ıslatıp da yüreğime bastığım mührümsün ey yar. Alemde bize aşktan başka nesne gerekmez. Söze senin adından gayri özne gerekmez. Ki sen benim can mülkünde itibarım erkimsin. Bu telaşlı yığınlardan farkımsın. Fahrimsin ey yar. Dilinize sağlık. Teşekkür ederim. Yavuz Doğan'ın güzel bir şiiriyle devam edelim mi? Evet. Evet. Hangi şiiri? Yavuz Doğan'ın çok sevdiğim bir şiiri, Açık Adres isimli şiirini sizlerden dinlemek istiyoruz. Buyurun efendim. Öyle bir hangi dünya, yolcusu var, yolu yok. Öyle bir mektup ki, adresi var, pulu yok. Ne diye sorarsanız, neredeyim, nasılım, hüznümü sahiplenip, kaldığınız yerdeyim. Bir peşreve dönerken hüzzan kokan fasılım, mutlu yarınlarımı çaldığınız yerdeyim. Ne dikenleri solmuş güllerin arasında, ne kirpikleri ıslak bir gözün karasında. Devasa aşka vurgun bir gönül yarasında, vazgeçtiğim rüyaya daldığınız yerdeyim. Bıraktığınız yerin ismi hüsransa hala, sevdalar bağ bozumu, vefa yalansa hala, yıldızlar sabaha küs, uyku ziyansa hala, belli ki beni benden aldığınız yerdeyim. Dert dediğiniz ne ki? Kaç yıl, kaç asır sürer? Elbet gönül kapımdan sevda da, aşk da girer. Ama uzun zamandır dertleri birer birer kırılmış yüreğime saldığınız yerdeyim. Uykusuz gecelerin sabahını çok sayıp, sonu mutsuz düşlerin günahını yok sayıp, yıldızsız gökyüzünün siyahını kutsayıp, hüsranı ömrüme farz kıldığınız yerdeyim. Hani yağmur yağarken semadan ıslak ıslak, hani aşk kokardı ya güllerin yurdu toprak. Şimdi ne acıdır ki düşerken en son yaprak, avuçlarında açıp solduğunuz yerdeyim. Beklemekten usandım, yoruldum diye belki, umudumu yitirdim, duruldum diye belki, kim bilir dikeniyle vuruldum diye belki, sevda çiçeklerini yolduğunuz yerdeyim. Ne takvim tutuyorum, ne saatle işim var, ne çıkmaz sokaktayım, ne ay, ne güneşim var. Ne özleyecek dostum, ne bir geçmişim var, bana benden uzakta olduğunuz yerdeyim. Velhasıl ismim gurbet, aşk gibi, huzur gibi. Baktığım yer karanlık, ışıksız bir nur gibi. Aslını sorarsanız sessiz bir yağmur gibi, gözlerimin içine dolduğunuz yerdeyim. Evet, Yavuz Doğan'ın da kalemine, yüreğine sağlık. Evet. Kalemi çok güçlüdür Yavuz Doğan'ın. Belli. Resmen konuşturur kalemini. Emeğine, yüreğine sağlık onun ve sizin de sesinize, yüreğinize sağlık. Sağ olun, sizin de. Arif Karadeniz'in bir şiiri Ağlamaklıyım, sizin yorumunuzdan dinleyelim. Peki. Üşümüşlüğüm tuttu bir kere.
Seni sarmam lazım çiçekli çarşaflara. Hadi dokun bana, ağlamak üzereyim. Bir yudum mavi gecesin yatağımda ve bir hercai ay. Sakın çıkma, sakın bakma dışarıya. Kıskançlık üzereyim. Seni sevmişliğim tuttu bir kere ve belki de hırçınlığım, açılan kapılara inat, seni kapattım odama. Haydi dokun bana. Ağlamaklıyım, ağlamak üzereyim. Arif Karadeniz'in de emeğine, yüreğine sağlık. Kısa ama özlü bir şiir. Evet, güzel yazılmış bir şiirdi. Duygularımızı dans ettirmeye yine güzel bir şiir eşliğinde devam edeceğiz. Enes Sarık'ın kaleminden güzel bir şiiri. Aminler derman olsun nefesimize. Buyurun Kemal Bey. Aminler derman olsun nefesimize. Yaşat içimdeki seni. Benimle birlikte ellerinden, gözlerinden gir. Sız parmak uçlarıma, yüreğime. Şimdi sus, o kadar kırgın ki cümleler, şiirler küskün, akmıyor kelimeler. Bak, güneşin bile yüzü soğuk, bir elif miktarınca dur ne olur. Duymamalı gidişini kimseler. Gideceksen de tut acımın ellerinden. Sen benden gidebilirsin ama vazgeçemezsin bizden. Sakın unutma, dönerim diye ümitlenme. Kapanan kapılar duvar olur bir dahasına. Gidemem diyorsan otur burada yanı başımda. Sessizce sev beni sonsuza kadar. 24'ten sonrası yalnızca biz eder. Evet. Ne güzel yazmış. Evet. Onun da yüreğine sağlık. Evet. Enes Sarık'ın bu şiirin hemen sonrasında da beraberliğimizin sonuna geldik. Evet sevgili izleyenler, Mavi Düşler'in bu akşamda sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte 22.30'da tekrar görüşmek ümidiyle kendinize, sevdiklerinize ve sizi sevenlere iyi bakın, hoşça kalın. İyi akşamlar. İyi akşamlar, hoşça kalın. Mavi Düşler'de tekrar buluşmak, birlikte olmak dileğiyle yine o duygu dolu şiir yolculuğunda. Önce bir yağmur, bir yağmur iki gözüm. Önce ıpıslak iki kuş. Sonra yıkılmış evrenler geçti vitrinlerden. Sonra insanlar iki gözüm. İnsanlar kahrolmuş.